Stinga Dan Music. Yo, my dog, yuh see from Pumpkin mek yuh 100,000, dog, wi cyaan see dem man deh, yuh know, bredda. Man, tell about it, man. Watch about that. Yo, dem man, a serious ting mi a tell yuh, yuh know, dog. Yuh see, all when mi see dem bwoy deh right now, mi buss all in jelly, yuh know, dog, 'cause dem man deh diss yuh, yuh know. What yuh seh? Kill and collect? Fuck off, forget. Yuh see, a base style man ting, and that's why mi stay by myself and always keep mi strap when mi lock. Go check dem, yuh know. Dem bwoy come round and dem dead, yuh know, dog. Yo, mi tell yuh that right now, man, have a fat beretta, waan give him a fat slap out a it, yuh know, 'cause dem bwoy deh, mi cyaan believe seh dem bwoy deh diss yuh over 100,000, yuh know. And dem bwoy deh, a so dem gwaan, yuh know, dog. What are we do there is a poor life, yuh know, dog. Man, when dem man deh apart from yuh, bwoy. So hold on, weh my Whistler deh? I'm in a belly, man. Weh my Whistler? Oh, yeah, weh my Whistler? Yo, mi nuh get no Whistler yet, yuh know. Yo, yo, man, mi haffi slap one a unu out a dis. Blossom, Blossom. Yo, weh mi Whistler? Blaze! Check it, bwoy dem, man, 'cause bwoy dem now move strong from weh deh, yuh know, man. Mek 100,000, couple million, man, a bust now. See dem bwoy deh, yuh know, right now, man, wi use all mi beretta and mash up all di piece a dem bwoy deh face, yuh know, mi bwoy. Talk and live. Yeah, easy ting. So wah a gwaan? None a unu nah cook, bredda? Yo, yuh know seh my man seh, man, piece a food down there, yuh know seh mi a check pon yuh and come back. Ah, yeah, man, do yuh ting, man, do yuh ting, man. Do yuh ting, wi deh so, man. Yeah, man, wi deh so. Do it. Yo, know seh one fi diss dem bwoy deh, yuh know. Anyhow, yuh see dem bwoy deh, man, a dead. Bring back a Whistler, yuh see mi? No, di one clan go at work. Money talk and mek bullshit walk. A gwaan, mi knocker, a gwaan, a gwaan, a gwaan, weh? How yuh want? How yuh want? Unu move so, unu move so. Don't talk over mi weed, yuh know. Yo, unu, don't talk over mi weed. Mi knocker, unu move so. Don't talk over mi weed. Unu move so. Don't talk over mi weed. Hey, man, unu move so, grimy. Yo. A badness unu a push. Badness? Yuh know about badness, eh, bwoy? Unu move so. Unu move so, mi knocker. Yo, lift up, move fire, son. Lift up. Move. Lift up. Lift up. Lift up. Hey, bwoy. Lift up. Anytime buck unu, unu a go dead, yeah. Hey, bwoy, yuh waan get up? Yuh waan get up, bwoy? Left him fi later. Later, man. We can go on. Later. Time will tell, yuh know. Time will tell, man. Bwoy deh again, yuh know, man. Time will tell, man. Yo. Later. Kill mi waan kill dem bwoy deh. Bumboclaat. 'Cause bwoy dem a mi friend dem, yuh know. Man dem a move heavy so. Yo. Man dem have a bombardiers gun, mi nuh know weh dem get it from. I must chat China. Half a New York. Yo, wait till mi go up go link off fi mi gyal. Bwoy dem. Yo, Pumpkin deh. Yo, mi nuh see dem man deh from weh, yuh know, man. Ah, dem a idiot too, yuh know, man. Mi dog a move so, yuh know. Mama! Mama! Yo, Jigbox, what yuh doing now? Nobody deh, mama, Jigbox! Yo, who dat? Bumbo, damn, man, a bust out di jelly, man, a Pumpkin, man, a Pumpkin, man, yo. Pumpkin, man. Yuh woulda know wah gwaan, no bad man. What a go down, bredda? Mi nah tell yuh seh, yo, yo, mama, yo, gi mi ting. No, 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 gi mi ting. A which bwoy dis? Yo, yuh said bwoy dem. But bad mind mi fi 100,000, mi chop wid yuh, bredda. Yo, yo, a ready, mi ready, yuh know, dog. Yo, yo, weh yuh deh pon? Yo, yo, easy unuself till a morning, man. Yuh easy, what kind a seh? Yo, right now, mi blood a boil. Yuh cyaan check man pon boiling blood, yuh idiot. Yo, right now, yuh know. Yo, yuh know what badness is, man. Already, mi ready fi go crush out all two a dem bwoy deh, yuh know, dog. 'Cause right now, mi grind, yo, man, dem bust one shot, yo. Mi nuh know weh di bwoy dem get so much gun, yuh know. But di bwoy dem think dat dem alone have gun, yuh know, bad dog. Yuh already ready fi go circle di bwoy dem, yuh know. Seh a word, bredda. Yo, mi seh mi waan lef something pon di tar. No! Right now. Yo, but as mama seh, yo, mi waan gwaan easy wid di big first ting, yuh know, dog. Yo. Just know seh Bone Crusher deh, mi guy. As di morning break a morning, everything dead over deh. Brr. Chop up. Dash weh. How yuh mean, man? Man, di last cyaan find, man, but go gwaan bun two spliff inna mi one. Yo, my dog. Yo, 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 yo. Come here, seh gwaan. What, what? Jeff Rock Nation Ric Flair dead. What? Something slash out in Jenny. What? Go fi him, boy. Go fi him right now. Yo. All right now. Yo. Splash out Ric Flair Jenny. How do that? Yo, yo. Pumpkin. Yeah, mi a seh, yo. Hold on, 'cause we a go fi boy, you know. Hold on. We a go fi boy. Make sure yuh load up. 'Cause we a go fi boy. Eh? Shot after boy yesterday, you know. So, hold on, hold on. Mi a come put on. Shoot after man yesterday. Yeah. And tell mi, dog. Dog, we never get lick. Which way yuh did deh? What? Mi nuh tell seh mi a go look fi food. So, bredda, him man come inna yard. Weh yuh expect? Weh yuh expect a happen, eh? Man come down inna dis a yard. Him man come down inna yard, bredda. A joke dis, a joke dis, a joke dis. Yuh shoot after him, man, and nuh tell mi, dog. We buss two shot after him. Yo, I know a kill, we a kill him now, we nuh shoot after him, you know. So weh yuh a do? Now we ready fi him. Come in now. Yo. Wah gwaan yah so? Nothing. What, what that? Wait, wait, yo. No, nothing. Yo, tell the girl. Yuh mean nothing? We a go pon, we a go round the corner. Bro, tell the girl seh yuh kill people. Kill what kind of people from morning day? No, no, we a go, we a go chill, we a go chill. Dog, no, the girl a tell seh we a kill people. Bro, so forward. We a kill people. Yo, Pumpkin, see boy dem yah, yuh know. Wait. A dirty, yuh know. Yo, madam. Look how boy dem look like a midget, dog. Yo, a midget, yo, go, go finish the boy dem. Yo, mi soon forward, mi soon forward. Yo. Oh, Jack lad. Bredda, get up. Yo. Yo, yuh nah dead, bredda. Yuh go eat yuh last pull out. Yuh go eat yuh last pull out. Yuh nah dead. Get up. Come on. Come on, bredda. Come on. Yuh go find him. Come in. Come on. But Jack lad, a boy dem dat. Look, bredda. Look. Yeah, dog. A dem. Yuh see all dem a something yah now, mi talk to yuh, yuh know, yuh nah hear and look yah. Yuh friend get shot. Yo, Blaze, pass mi weed, dog. Nah, dem do up my weed. Talk to yuh, what, man? Pass mi weed, youth. Bredda, mi tell yuh seh fi don't go out deh so, yuh know, dog. Yuh cyaan deh smoke inna dem a time yah, man. Tell yuh bout it, yuh know, yuh still don't listen to mi. Watch out. Welcome. Bredda, weh yuh did deh? Dog, mi dig up di road, yuh know. Wah gwaan, man, come. Yuh see man get shot, bredda. Hospital, yuh know. Wah gwaan. No, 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 go hospital, man. Now make sure, yo, unu subscribe to It Boss channel, yuh see it? And go down deh so and click di red button deh. And make sure yuh seh unu click di bell and invite all a unu girl dem and unu family member and share it to unu friend dem too. 'Cause yuh know we love di crowd, yuh see it? Yeah. We haffi show dem we video fi dem watch it. Yeah. A new year. We need some subscriber.